nimi on Aleksander. Tänään mä kahjuk Legodest räägin. Niin. Aika katsotaan. Se on. Juu. Miss Lepsä on? Rääkimään raamatut, mitä voitte ensin talkoista. Miksi munat kukkuvat? Takaa näyttö. Lapsi kysyy teadlane vasta. Ensimmäinen kysymys on Martalta 2-aastaiselta. Mitä sellaiset Martalta meillä siinä on? Teisä Martalta. Niin. Minun aikaisen kanssa raamattus. Niin, lapsi kysyy raamat väljentäs, tuetas, estiteatusakentureista. Niin, las vaatamme sisuvarta. Mites vastuutte taaksitte tätä suojentates tuleks dinosaurus? Kasvattaamme 59 leheen. 59 tuleb siit leida. Kohe leiaamme 50. Mis juhtus dinosaurustega meie planeedi, kuhu nad kadusid? Dinosauruset elasid meie planeedi väga kaua. Teadlased ütlevad väga kaua, sellepärast et nende arus ja päriselt oli 180 miljonit aastat, aga üks teadus vägevast värgist. Kas tead, et ennem näiteks on vaja, miks merevesi on solane? Nii, sealt peab natukene aega tagasi minema, umbes 40 miljonit aastat, et saad aru. Nii, see on ennem dinosaurusi. Oli see dinosaurused surid välja 66 miljonit aastat tagasi. Aga tegelikult on nii, teadlased vastasid, aga mina räägin targemalt ning nii, uskuge, see on tõsi jutt, mis mina räägin, omata räägib natukene, see on valesti, aga ma ütlen, et siis oli terve maakera maa ja oli ainult vulkaanid. Ja siis pärast sajas vihma terve 10 000 aastat seal meie planeedil. Aga see vihm pole selle aasta vihm, selle aasta ajavihm. See vihm oli palju tugevam vihm. See oli mingi siukene vihm, et ta sulatas kõik kivid ära ja pool maakeras läks mereks. Nii, jah. Kas teate, kuidas pill tuleb? Pill tuleb õhust, merest, aga meresoolane vesi jääb sinna sisse tagasi ja jääbki sinna sisse. Ja pärast see vesi, mis on seal pilves, tegi pilveks, see vesi läbi järgmisena jälle sinna merre tagasi. Ja miljonit aastat meie 180 miljonit aastat nad elasid meie planeedil. See on umbes üle 3000 päevagi. Ja selle aja kettel tekkis palju uusi liiketeid, sest liigid suurid eri
erinevatel põhjustel välja. Viimased dinosaurused surid välja umbes 66 miljonit aastat tagasi. Eesti esimesed inimesed on juba ära surnud umbes, aga siis on juba 6 miljonit aastat nende ajast möödas. Ja nii vaatame. Ning neist eraldunud mürgised gaasid teisel moel teisteks põhjusteks olid ilmselt samal ajal ägedalt pursanud vulkaane ning neist eraldunud mürgiseid gaase. Nii, mis on dinosauruse suurim hammas? Nii, ütleme korraks, et teadlased vastasid sihukesele küsimusele. Lihasõiatel dinosaurustel olid saki haramiseks teravata tihti hambulise servaga hamtappe teadaolevalt olid kõige suuremad hambad Tyrannosaurus rexil. Tema hamba pikkus ulatus 30 sentimeetrini. Osa sellest kõrgusest moodustas aga hambajuur, mis tähendab, et suus oli hammas umbes 15 kilo. See tähendab nüüd asja näiteks sentimeetrit, 15 sentimeetrit. Suus 50 või 60 hammast oli tal. See tähendab dinosaurustel päris palju. Tähendab, et ta saaks paljusid asju süüa ära isegi. Mis saaks olla? Üks hea küsimus. Kui sa ei jõua õuna ära süüa, siis milliseks ta muutub? Ta mädaneb ja mädaneb, kuni ta muutub sihukeseks ja siis tuleb sinu käest appi. Hakkab päästma teda, kui hakkab päästma teda. Täitsa õnnetab. Nii, vaatame. Nii, tere, mina olen Käpi kuningas. Kes sina oled? Sciurus vulgaris. Nagu Eesti president. Kanavartap ja kanalill. Miks kristallid nii värvilised on? Miks on poekivi Eesti rahvuskivi? No võib-olla sellepärast, et ta on nii rahvuskivi, just väga äge rahvuskivi ning
kuidas tekkis vesi. Nii, vesi läks maa alla pinnaks ja õhk läks sealt. Valguse kiired paistid, vihma sajas. Siin niimoodi moodustaski pild. Võite osast nii keerulisest osas muust aru ei saa, siis võiksite minna ja vaadata vägevat värki ning nii vaatame. Miks on olemas liigastu aasta? No sellepärast tähendab see, et veebruaris on ainult 29 päeva. Vaatake seda, miks munad kukuvad siit number 23. lehed palumisel pool. Siit lugege kokku. Maa teeb tiiru ümber päikese 365 päevaga. See tähendab seda, et ühte aastat. Aga kui on liigastu aasta, et veebruari 29 päeva, siis on 364 päeva. Siis maa pöörab niimoodi, et talvel kaugemal, sügisel natukene kaugemal hakkab minema, talvel hästi kaugel, kevadel lähemal, suvel kõige lähemal. Aastaajad on nii. Aga õnneks meie maakera pöörab ühe õõga ühe ringi. Ja hea uudis on see, et ta on viltuses umbes 23,5% viltuvel, nii et ta hakkab kalduma. Nii ja sellepärast ongi heas korras, seepärast Eesti nii ongi, aga uskuge seda, et maakera on ümmargune, kui muidu ei oleks päikesesüsteemi. Hea küsimus, kuidas maailma alguse sai? Näed, sinna mul tolm, keeri, sulgeeris, väga kuum päike ja planeedid. Aga päike on väga hull, sellel on laava ja tuli. Need kokku pannes on väga hull. Seepärast, et temperatuur on 700 või 120, 102, 1200 kraadi. See on nii kuum, et tavalisel kraadik laikastega, seepärast nad loen laava oma ja tulen. See on nii kuum, et kraadiklaasiga ei saaks seda kunagi mõõta. Nii, et hakkame lihtuma. Nii, siukene on päikesesüsteem. On siukene päikesesüsteem. On siukene. Nii, siia loetud igasuguse asju. Näed on 6. võõl, asteroidid on hoopis 7. võõl ja komeedid on 6. võõl Saturni juures. Nii, miks munad kukuvad? Väikene Marta küsib, 2-aastane, miks munad kukuvad? Kui teema on kausiga, siis võtke, aga loege kindlasti, miks munad kukuvad raamatut. Kanappi, munad! Šau ja räägime Pikk Herman. Kus Pikk Herman on? Ma ei leia teda. Pikk Herman. See kunagi Eesti alul ainult Põhja-Eesti Eestimaad ja hiljem
teinud. Selle hirm on torni pärast, sellepärast, et ta teeb ja loege kindlalt seda raamatut. Siin on kõige rohkem tarkusi ja head aega, ütleb head aega.